Joshua bung 7. Akan gitlona leh gawtna. Bung chang 1-na. Himaleh, Israel chate'n hânsia lawkhumsa thilte ziakin a ginnau a la suksia kha tau a. Juda phung a mi Zera chapa Zabdi chapa Karmi chapa Akan in hânsia lawkhumsate lak ah kipat bang a hem zat a kilâkdaw ta'n; tichun, Israelte chung ah Lalpa a lungna tai. Joshua'n Jeriko khua kipat in Bethel sua lam ah Beth-aven kiang ah Ai khua lam in a mi a sawl a, a kiang un, Va chiau inla, gam chu va entha tau in, a tia. Tichun, a chiau a, Ai khua chu a va entha tau a. Joshua kiang in a hung kit ua, a kiang in, Mi zosia chia a ngai puai; mi 2000 a hem, 3000 a hem chia a, Ai khua chu va lâk mai ding ahi. Mi tawmcha ahi ziak un mi zosia va kisukbuaisak lo mai in, ti'n a gen tau a. Tichun, mipite lak ah 3000 ding vêl bep va chia to ua, ahi'n, Ai khaw mite chun a hun del zâk tau a. Ai khaw mite chu mi 36 ding vêl hial chu a la that tau a. Kul kotkhâk bul ah kipat Sebarim tiang ah a hun del ua, tâng pang ah a hung jamna lam ua a thau ahi. Mipite chu lungthuai in a zoi tha ziang tau hi. Ziaphatchun, Joshua chun Israel upate tawh a puante a vot thêk in, Lalpa thuthung thingkuang mai ah bokkhup in a mai uh a leitual si hial in, a luchung ua leivui kibuakkhum in, nitâk lam tiang in a bokkhup tau a. Joshua chun, Tamai zen, Lalpa Pathian, Amorte khut ah sukmangthai ding bep ah bang ding ah zia mite hi Jordan lui gâl ah puikai khel khel la hi tam? Bang ding ah Jordan lui gâl lam ah khan lungawi tak ah la um zaw mailo ka hi tau em? Aw Lalpa, Israelte a mêlmateu ma-âng ah a jamsiat tâk mai uh hi bang gen ding ka hi tam? Kanaan mite leh zia gam ah um zosia'n hun hi'ntin in, ei hun um in, lei chung ah kipat ka min uh hi mangthai zo ding hi tau hi. Ziaphat chuleh, la min thupi tak chu bang ah la law ta diam? a ti tai. Lalpa'n Joshua kiang ah chun, Ding in, bang ding ah la mai ah leitual si bokkhup ziang la hi em? Israelte'n thil a hikhial tau a, ka thuthung vop phat ding ka ti chu chung in a ta lek ua, thilpiak khenkhat a kilâk ua, a gu ua, a lepchia tak in a tawi un, amau thil neisate lak in a koikhawm tau hi. Ziaziakchun, Israelte chun a mêlmateu zo thei ta pua'n au. Amau chule suksiat ding ah hânsia kilawkhumsa gual in kisiam tâk ziak un, mêlmateu âng ah jamsia zaw ta'n au. La lak ua kipat hânsia lawkhumsate chu la sukmangthai masang siau hun umpi talo ding ka hi. Mipite hi hi thiangtho phot mai in, a kiang un, Zing â dingin kisuthiang un, Lalpa, Israelte Pathian in zia gual hin a gen ngal a, Aw Israel, la lak ua thil thianglo um hi, la lak ua kipat thil thianglo chu la lâk mang masiau, la mêlmateu zo thei ta pua'n lau. Zingkâl leh a phung a phung in la hung ding uh ahi. Lalpa'n a mat khâk phungte chu a be a be in hung uh hen la, chuleh Lalpa'n a mat khâk bete chu a inkuan kuan un hung uh hen la, a inkuan kuan ua Lalpa'n a mat khâkte chu a mimal mal in hung ding uh ahi. Chun, kuale thil thianglo a la kilâk pen pen chun Lalpa thuthung botsia'n, Israelte lak ah thil gilo leh ngolhuai tak a la bawl tâk ziakin, a nei zosiau pum ah mei ah hâltum ding ahi, ti la gen ding ahi, a tia. Tichun, Joshua chu zingkâl ma tak in tho a, Israelte chu a phung a phung in a hun puikhawm a, chuleh Judate chu matdaw in a um tau a. Juda namte a hun pui nai phat in Zerate chu matdaw in a hung um kit tau a. Zera bete lak ah inkuan kuan ua a hun pui nai phat in Zabdi inkuante chu matdaw in a um kit tau a. Chuleh, inkuante chu a ban ban ah a pui nai phat in Juda phung ah Zera chapa, Zabdi chapa, Karmi chapa Akan chu matdaw in a hung um tai. Ziaphatchun, Joshua'n Akan kiang in, Ka chapa, Israelte Lalpa Pathian chu chawihoi inla, a kiang in kiphuang mai in, bang a la bawl kha la hi ta em? ti'n, tuma ma hin ei hil inla, ka kiang in a im kin, a tia. Chun Akan in Joshua dawnhu a, A dik hi, Israelte Lalpa Pathian chung ah thil bawlkhial chu keima ka hi, thil ka la bawl chu zia hi ahi. Gâllâk thil ah Sinar puanhoi tak leh dangka sekel 200 leh sana tum sekel 50 a ka mu phat in, ka en la talua, ka la lâk mai ahi. A leng in ka puanbûk sung ah leinuai ah ka sêlgun dangka chu a nuainung pen ah ka koi ahi, a tia. Tichun, Joshua'n mi a sawl a, a mi sawlte chu puanbûk lam in a tai ngal tau a, puanbûk sung ah nuainung pen ah dangka chu sêlgun a la kikoi tai. Puanbûk ah kipat hung ladok in Joshua leh Israelte zosia kiang ah chun a hung chawi tau a. Chuleh, Lalpa ma-âng in a koi tau a. Ziaphatchun Joshua le a kiang ah Israel zosia chun Zera chapa Akan chu dangka tawh, puan tawh, sana tawh, chapate leh a chanute tawh, a bawngchalte, a sabiltungte, a belamte leh a puanbûk leh a nei le lam zosia a puau a, a kawrphai cham tiang in a pui tau a. Joshua'n a kiang un, Bang ding ah ka chung ua buaina tunsak la hi em? Lalpa'n tuni hin la chung ah buaina hun tunsak ahi tai, a tia. Chuleh, Israel mipi zosia'n suang in a sep tau a, zia zaw ah chun mei ah hâl tum in suang a sep khawm nalai un, a suang sia vum uh chu tuni tiang hin a um nalai hi. Ziaphat ah chun Lalpa lungnatna a dai tai. Ziaziakchun, zia mun chu tuni tiang in Akor phaicham ti min putsak den in a um tai. Lalpa'n a Bible a thu thiangtho simteu chan chiat un malsawmpiak hen la.